Oke, dispela diwai lo ya bai yumi lukim, em isi, i no gat planti brens. Bai mi rausim tasol dispela brens we em i rais wantaim mama, main stem. Olsem na bai mi katim em rausim, long givim kaikai go bek gen long mama diwai. Sapos yu lukim gut, bai yu lukim tamblo bilong diwai em i fat, tasol taim em i go long hap ples, em i brens aut na go antap ya, antap i bun ating. Olsem na bai mi rausim dispela, bai em i fat na wankain go antap. Bai em i ken kisim, main diwai i ken kisim wara, kaikai na sunlight long kamapim dispela gutpela bilong diwai, long kamapim gutpela palang, kam ausait long log. Oke, nau em yumi lukim pinis, bihain long pruning em yumi lukim olsem, yumi laikim wanpela kain gutpela na naispela fom bilong diwai we bai yu kisim gutpela log long kisim palang long em tumora taim yu somil i go insait na i brukim palang bilong yu. Tenkyu.